Zebra memiliki pola garis yang unik, layaknya sidik jari manusia. Pola ini membantu mereka untuk saling mengenali dan bahkan dapat menunjukkan status sosial mereka dalam kawanan. Pola garis zebra mungkin terlihat mencolok, tapi di habitat aslinya, seperti savana Afrika, garis-garis ini justru membantu mereka berkamuflase dari predator. Perpaduan warna hitam dan putih di kejauhan dapat membingungkan pemangsa, membuat zebra lebih sulit untuk dilacak. Apakah kalian pernah melihat zebra? Jangan lupa subscribe, like, dan share ya!